hayi undihlubile mntakabawo undenze ndaze phambi kwenu but kuzaba sathwani ke it is what it is sesitsho kulamalanga namhlanje it is what it is. It's a matter of nje I must suck it up and deal with it, and I'm doing just that. Yes, njengoba ndisho ke bayahila abaninzi bayamkhumbula uThixo wabo, bayabuyela kuThixo wabo. Zininzi nje izinto ezenzekayo guys ngehlazo lam loba mina ndibe lapha phambi kwenu, ndibe naked phambi kwenu. Yes, so we thank God ke for that as well bethunana. Ngoba iyatsho iBhayibhile ithi na lento yenu nawuthuze nimbonga uThixo enze okuhle, kodwa nithini ke ngoku ngoba xa isenza okubi nizawuthini, nizambaleka, nizamkhanyela, nizawuthini? Akho kubaleka, akho kuyandawo. Siyamthanda uThixo, samnqekelela sithi chu apha emva kwakhe, sithi nca ngaye. Ngoba kaloku ukuphila kulapha kuye. Xa sibaleka sithi sinethemba lantoni na. Injalo ke. Right, ndithe ke mna ke kwezi comments zibuye zingene ke guys, kuye kube khona ethi stand out ekufanele uba ndibuye nayo ndizise kuni ke ndinibalisele into yoba le nto siyenzayo guys asizanga zodlala apha.